Ramchandraghat amchaini MLA Ranjit Debbarmani chaithokmung bai Ramchandraghat o siklarokno kephek manwi yakni kaknani bagwi kaisa kotor samung bwtang yago naharmani bisingtwi tini sangrong salo Ramchandraghat Baijalbari o poultry pot thwngjaknai manwi bakha MLA fund ni rang bai. Rang swbaijak khokchi rasai rang. Tongthoklaijak thwngmung manwi, thwngmungni manwi manwi siklarokbo haino asali pado manjakha hasteni montri Animesh Debbarma, MLA Ranjit Debbarma, Khowai hangkorni hangkorpha SDM, Padmabil block ni BDO khobwi Khowai Zonal Chairman Bishu Debbarma akosong. Gas light একটা দাও না। দাও, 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 দাও। Nini phano kok sai tongma nuklogo no hai khe. Borom gwnang MLA Ramchandra Ghatni 10 lakh takani tini oro football, cricket, jotono baknai bo, kintu hockey ni bat rok nukya ang oro hai khe, hockey ni. Carrom board rok jotono tongo. Bat khaijaknai kwbang manwi tongo, abo baknani je onusthan. Bono ang puilano hambai yapharo. Hambai yapharo chini Khowai district ni DM tongo oro. And I thank her. Tini bini dress norok nukha na hai je chini traditional dress bai bo phaikha hai khe. It is a big thing. Bini kok samani khwnaino ang bono swngkha, "Nwng Kerala ni de?" Hinwi samai. So nice that she has also become Tiprajwk for a day today. Chini kanmung chumung kanwi. Chini Zonal Development Committee ni chairperson Takhuk Bishu bo tong, bono bo hambai. Thik DM ni ayango achukjak bo bo SDM. SDM bo ekdin DM wngwi nai, DM bo secretary, secretary bo chief secretary wngnai. And I am happy to meet her also. I saw the order actually when she joined. There was an order. Bo khub moto cherai no khwai khe. Engineering paidrop, IAS officer kwtal wngkha, Khowai o rohorjak kha. Very nice. I can remember around, say, 35 years back, there was one lady, she has already changed her cadre from Tripura. She also came and joined as SDM Khowai. At that time, the total Khowai district was Khowai subdivision. The whole of the district today, it was only a single subdivision. So SDM Saiba bobo tongo, thik bini kinaro chini BDO bobo bwrwi hai. Sir Ranjit sao, nari shokti prodorshon khainani bagwi tini oro program wngkha. So big, big congratulations to all of them. And I'm sure days to come we'll see even the OC in Khowai PS, Tulasinagar PS also bwrwi rok no oro phai thanani OC bo wng phainai hai. Jotono belai belai hambai. Chini uklogo corporate sector ni kornodhar rok bo tongo, mo amchaini borok rok bo tongo. Puilano ani mo boktobbo, আমার এই বক্তব্য যখন ইউটিউবে যাবে, মানুষ জিজ্ঞেস করবে যে, "রঞ্জিত বাবু তো খেলার সরঞ্জাম দিয়েছেন, আপনি আপনার ফান্ড থেকে কি দিয়েছেন?" কারণ বুদ্ধিমান লোকের অভাব নেই। তো বুদ্ধিমান লোকেদের সম্মান, শ্রদ্ধা দিয়ে আমি বলছি, I told our DM that I have exhausted my BIAF fund for the year 2023-24 by constructing passenger shed. আটটা প্যাসেঞ্জার শেড আমি নির্মাণ করেছি, and that has exhausted my BIAF fund for one year. I think 2 lakh something is still there. I have signed yesterday. That money will go for mini deep tube well, only one single mini deep tube well. But coming to this program, I have learned one thing, that if you want to take the BIAP fund to the people, I also have to buy. He has bought for 10 lakhs. I'll buy for 20 lakhs. घर घर में cricket bat, घर घर में football, ang ma khlainai. Khub kaham ekta initiative, Sir Ranjit khub creative borok. Boyos hoito ba Sir Ranjit ani slai 4 bochor rogo kwrang nai. He is 4 years senior to me. But his activities is 15 years junior to me. Ani slai 15 bochor boyos kom hai khe bo tak bo khabrung bai. Himlai thani ang bono paiya hai. Silai koktham to paina kok ya no hai ta no kam silai. So Sir Ranjit ni chesta tam. Bini mind ebong bokhorok dophani bagwi sob somoi samung tango. Oro highway rok bibhinno je development work wng tongmani. Ranjit Debbarma is such a person, kuno jaga kuno golti nukkhai bo aboni protibad khainai. And Sir Ranjit no bui ang tangwi sir no abo saware. Ani slai kwrwng, ani slai obiggo borokno sir nungya khai, ani slai kechen, ani slai rwngyano ang sir nungma chaya bla bai. So Ranjit Debbarma ekjon BCom pass borok, bank o jodi chakri khlai khai, I am sure Ranjit Debbarma would have been General Manager of State Bank of India or Bank of Baroda. Ranjit Debbarma jatin samung tangna thang danino onek kichu mang khai. Ebong tini Tipra Mothani MLA wngmani pore, I did not have much of interactions with District Magistrate of Khowai or Sub-Divisional Magistrates of Khowai, but Ranjit Debbarma has made DM and SDM's office his breakfast table. Bo aro thango, bo DM rok bai, SDM rok bai, oro DM tongo. Ang DM ni office o, I only had interacted once or twice over phone with DM. Abo chara first time I think we are facing each other. But glad to meet her. Bo ano kaisa tini idea rwmani. It's a beautiful idea. Tulashikor block o aro kuno khelani stadium kwrwi. Stadium ma tubnai. And I can tell all of you all, ang siya what will be my department, whatever department will be given to me, I will deliver my best. And the demand raised by district magistrate tebo amtwi khelani ground tubdi, I'll definitely talk to the concerned Honorable Minister for Sports and Youth Affairs, bono ang kok sanai, and teibo stadium oro Khowai o tubnan bagwi ang chesta khlainai. Mwtwi hai khela dula chwng ma thwngnai, professionally ma thwngnai. Khela no sudu fitness ni bagwi bui ano swngo. Tabuk bo Sir Animesh to, Sir Ranjit to ani slai 15 bochor jubok. Ano bo bui swngo, nono 20 bochor age nukmani temon besi pherya go tak bo hinwi sawai. Tam karon ba buni. Aboni karon wngkha agi cherai phuru chwng mai kheto rade thwngo hai. Emon babe khachiklai romlaio. Amswkhe khela dula wngkha cherai phuru, abo hoitoba 60-70 bochor jora aboni effect tongnai. Tabukni cherairok chwng tam nuk, jotono londa londa hai. Endula hai wng tongwi khai je sil nuk kha norok sila tongo hai. Discovery Channel naidi, borof sakao haino makhoklai mallai tongo, abo himbai hai. Yakung chikon chikon sara sori bupham hai. Tabukni cherairok buma bai flask khasiwi school o twlangjago, Don Bosco school, Derozio school, kwbangma jaga haikai khela dulani kuno time kwrwi bongni. Assignment ma khlainai. Tate tamung borok 30 bochororo bura wng thang hoite. Mo tini Sir Ranjit haiklai khela dulani soronjam bagmani. There was some slogan I have forgotten, Khelo India or something like that. So Khelo Ramchandraghat, Ramchandraghat o thwngsidi tabuk haite. Thwngwi susto wngsidi. Doctor ni bithi chawi chwng susto wngmaya haite. Relief manwi mano. Kintu khela dulani bisingtwi, I tell you, chini kwbangma je bemar wngmani, omorok theke chwng mukto tongwi mano. Ramdev ni yogason norok nukna haise. Kwbangma patient borok susto wngwi thango. So Sir Ranjit ni mo initiative no ang belai chajakha. Ebong pasapasi Ramchandraghat o ang agi day in day out ang bo samung tangwi thangkha. Oro kintu kheto aro twini problem tongo haise. Jodi chwng mai kheto aro twini bebosta khlai maya khai, Ramchandraghat ni jara gorib borok jaga tong phano mai khul bornani khetre borokni problem tong. Ang bo Sir Ranjit no tini sanai je government no nwng gather gather ma khlainai. Montri rok tongo, doptor ni montri, water resources, agriculture, ba DWS ni kwbangma montri rokno Sir Ranjit ebong chwng joto pal miliwi bahai klai mo Ramchandraghat ni kheto amchai rogo twini bebosta khaina bo chwng yapri ma romlainai. Kwbang kok sana to kwrwi, karon political borok, we always talk of politics, but keeping district magistrate, sub-divisional magistrate, and other government officials, politics ni kok sakai chwngno hwnnai, sorkari program o se rajniti ni kok sa. Tobe chwng thansa tongmani omo phosol. Mo Ramchandraghat o ang rajniti khlaimani prai 22 bochor wngkha. Oro ang bo nukha oro tamo wngkha. Kintu tinini jara MLA rok, age Amitabh Bachchan ni kaisa Aaj Ka Arjun film tongmani hai, Aaj Ka MLA Ranjit Debbarma, bini samung kintu juda hai. Bo wngwi no omo sombhob wngkha. Ebong Sir Ranjit teibo kam kaham khlainai, government ni scheme no teibo tubnai, sudu vote ni kok ya hai. Bo MLA aphuru bo to phai berai borok bai malaio hai, Ramchandraghat ni borok no siniya khub kom borok tongo hai. Sir Ranjit to jemon oron borok sinio, borok rok no bo sinio hai. Ebong Sir Ranjit ni proti ani onek asa tongo. He will do good job, bring development, peace, prosperity bo tubunai. Maje maje jonogon no banchirina bagwi road block rok khaio bo hai. Sara Tripura kapio, ang to leader of opposition tongmani. Ano chief secretary phone khaio, DGP phone khaio, वहाँ के एक MLA ने road block किया आज, बात कीजिए। Bono ang ma swngo, "Sir, कब तक बंद रहेगा ये road?" Bo sao, "Manthai maya sak jorte ang yakarya saheb," hinwi sable bo bai. Ma sao, "Sir, manthai mannai, DM, SDM rok phai kok sapaini aphuru le yakar di." Ai pan sao tobo ghonta kaisa swk khe tobo teibo aswk ma tongnai. So Sir Ranjit jonogonni sartho rokhan bagwi dedicated, committed khlainai bo. Even officers, our dignitaries, they also know Ranjit Debbarma is a fighter. He'll fight for the rights of the people. Borok manthaini bagwi Ranjit Debbarma uklogo tongla khaisa. And I'm sure Maharaja also would be watching this program, and Maharaja also will feel proud of Sri Ranjit Debbarma. In short, Maharaja ni tiger, nishchoi bobo khushi wngnai, tiger zinda hai. Twi phaikha bole bo tini VAT. Ebong ahai khlaino agi 50 lakh, tabuk 75 lokho taka wngnai. We demanded 75 lakh ya 1 koti taka bidhayok elaka unnayon prokolpo ni rang baride, and I am sure government will take care of it, maybe in the next financial year or in the next assembly session. Another debate will take part, will take more discussions in the house. Bahai khlai chwng 1 koti taka bidhayok elaka unnayon prokolpo tubunai, abo chwng chai tongnai ebong jonogonni samung nai hai. Besides that, bidhayok elaka unnayon prokolpo chharabo chini madam Chandni Chandran ni arobo DM ni bini discretionary fund tongo, disaster management scheme bo arobo bini rang rok tongo, DM no bo certain autonomy rijago, bini aron theke bo Sir Ranjit tubui samung kaham tangnai mo ani asa. Mo satung ni jorao kwbang kok sai lab kwrwi. Tak parliament nirbachon chwng phainai rajniti ni boktobyo narwknani bagwi. Onek borok jara YouTube nainai rok sanai, tangwi Maharaj ni bibi prarthi maman kok bo sayang, tangwi alliance wngmani kok sayang, abo swngnai hai. Tangwi tak bo doptor maya khu, bo lachiya da aro thang boktita ri tongnani. Doptor maya mannai hai. Ang la lachi la lachiya, dophani samung tang mankhe ang lachiya wngnai, dophani samung tang maya khe lachina nangnai. Omo kok, karon swngnai sina kwrwng rok musuk naitwtwi no borok comment ri tongo. Ta chongdi, a borok nogo building nok bising achugwi comment rw hwnwi. Kintu sabo tamo comment rwkha abo ya je Tipra Motha, Government of India ebong Government of Tripura bai tripakhik chukti khaiwi Tripura rajyo itihas srishti khaikha, abo tei onyo kuno dol takbo khaimaya bai. Somono chwng ma torjaknai. Ebong jara chukti somporke swngnai rok aro tamo tong? Ang hwno aro joton tongo, jodi chwng khlaina rwngkhai. Ekjon MA pass, MA pass o tamo tong, MA pass o IAS officer tong, jodi bo IAS officer wngmani. MA pass o school teacher wngmano, MA pass o LDC clerk bo wngmano, MA pass o ekjon police officer wngmano. MA pass has got everything. O MA pass je degree, je jogyota, chini agreement obo political rights, land rights, economic development, historical past, chini culture, identity, everything Government of India and Government of Tripura is willing to implement. Sabo bai Tipra Mothani representative rok bai salai implementing group, consulting group swnamwi group rok se a working group decide khlainai je Tiprasa rokni tamo tamo nang. So, wananani kuno kok kwrwi, tini sorkari program bo phano sombhabbo borokni tamo tamo proshno tongman ang a kok rok sakai. Norok jotto phainai takhuk tei bukhuk songno, khelwar rokno, jara manwi tlangnai rokno, DM songno, SDM, BDO sahiba jotono sir no bo hambai yapharwi ang ani kok thaisa thaisa samaro mwthaksino jotono kaham tongbai jadi khulumkha.